RVA a ngai nu le pa, u le naute, innkuan thu cih thulu nuai pan innkuan sungah tanu tapate zuih ding Pasian kammal pawlkhat hong hawmsawn nuam ing. Innkuan i cih pen numei le pasal kigawmna pan hong piangkhia hi a, nu le pa, tate kigawmkhawm a, inn khatah omkhopna pen innkuan kici hi. Innkuan sung a hoih ciangin pawlpi sung a hoih hi pah a, pawlpi sung a hoih ciangin khua sung a hoih hi pah hi. Khua sung a hoih ciangin gambup a hoih hi pah hi. Gambup a hoih ciangin leitung zong a hoih hi pah hi. Tua ahih manin innkuan sung a hoih nadingin innkuan kipatkhiatna nu le pate zahtak ding cih pen Pasian deihna ahi hi. Pasian kammal sung pan nu le pate tunga tate vaipuak pawlkhat kikum ni. Khatna, nu le pa zahtak in. Pasian kammal in nu le pate tungah zahtakna neih ding hong gen hi. Siampite a lian 19 a neu 3, Mate a lian 15 a neu 4, Maku a lian 7 a neu 10, Hebrew a lian 12 a neu 9, Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Nihna, nu le pa thu mang in. Pasian in pianna nu le pate thu taten manzawh nading a deih luat manin a kiciantakin Pasian kammal in hong gen hi. Paunak a lian 6 a neu 20 pan 21, Efet a lian 6 a neu 1, Hebrew a lian 5 a neu 8. Thumna, nu le pate lungnuamsak in. Taten i leitung Pasian, i nu le i pate lungnuam sinnuamtak i omsakna in thupha sanna ahihna thu Pasian kammal in hong gen hi. Paunak a lian 10 a neu 1, a lian 15 a neu 20, a lian 23 a neu 24 pan 25, a lian 27 a neu 11. Hih thu a za a ngai nu le pa, u le nau, mimal khat kimciat tungah a nuntakpih dingin i biak Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Keimah Sister Agnes Ciang Bawi hing, lungdam.